Jerzek dzisiaj jest. Dzisiaj Jerzek na placu Powstańców Śląskich. A kaj ten plac jest? A tam w Katowicach. Dzisiaj Śląski dzień. Śląski fany. Zaraz impreza będzie. Ale najpierw marsz. Pogoda mogła być lepsza, ale nie jest zło. Nie pacyfist, wszystko dobrze. No i mam coś takiego. Plesehoan. A plesehoan to jest nasz narodowy instrument. Zaraz tu obejrzymy, jak to wygląda. O, dobrze to wygląda. Coś tu robią. A, żółtek na. Są te skrzydełka. Pewno, że nie ma, ale zawsze warto zobaczyć, jak to wygląda. Będzie fajnie. Juhu.